Diolch operato'n Hoegavaig Lawrence Fariog. Helo, gobeithio'n Sir T. Lawrence ydw i. Wel, rydw i yn Iwbach rwan ac yn Ynys Môn. A beth dwi'n mynd o rwan ydy llys Rosir, yr hen llys Gymraeg yn y canol oesoedd. Rydw wel, dwi yn agos iawn wrth y llys. A dyna ni gobeithio'n. Ac wel mi glos, salad, neu ffrinda fi o Hwngari, arwyd i weld na beth yw llys. Un eiliad o rwan. Oce, dwi'n just gallu agor hwn. Ia, dyna ni. Dyma y llys. Llys Rosir ydy enw llys Cymreig yn y canol oesoedd. Waw, mae'n yn hanesyddol, mae'n rhaid i fi deud. Wel, baratoi o Sagon. Wel, ti'n edrych ymlaen i weld at y hen llys Cymreig a dwi'n edrych ymlaen hefyd. Felly, wy'ch dyfod yn salasog.